Jichhapachay mantantanipxaraki ayllu Jancoaque Bajo, janikaraki, a la cabeza de nuestro hermano Jiliri Mallku, José Luis Laura Inda, Jiliri Mallku tayka, María Chusqui Alanoca, hermanos autoridades originarios, waliki jupanakaxa ayllu Jancoaque Abajo, uksanparakiwa, jupanakaxa niyawa khaya aynachat jupanakaxa mantapxaraki, frontera con Nazacara, ¿no? Con Chacoyo, San Andrés de Machaca, sector Río Desaguadero, uksanparakiwa jupanakaxa, ayllu Jancoaque Abajo, wali jayp'una jupanakaxa jutantapxi, mayur uksanak sarnaqaskayätan ukatxa, 4 uranakapiniw ukatxa, kayukix sarañataynampi. Como jupanakaxa jutantapxaraki, ayllu Jancoaque Abajo, a la cabeza de nuestro hermano Jiliri Mallku, hermano José Luis Laura, walik waliki, ukcharaki hermano Jiliri Mallku tayka, hermanos autoridades originarios, jallallt'añäni, ayllu Jancoaque Abajo. Jawilla, jawilla, ayllu Jancoaque Abajo, presente, sapxani jupanakax aksaru purt'apxaraki, jilas kullakanakas, walik walik aksaru jupanakax tuqtapxaraki, niyasa aksaru, aksaru, muytasa, ni ukatarak ukatak jaqusipxarakisma, k'achitataraki niyasa. Como jila kullakanaka, churut qamart'awaytanxa, taqpacha jilanakas kullakanakas. A ver, kunjamasa conjunto ayllu Jancoaque Abajo jupanakaxa tukapxaraki aksa tuqinxa, ist'añäni conjunto autóctono Quena Quena. May kutimpi jallallt'añäni a todo el personal del gobierno autónomo municipal de Jesús de Machaca, jupanakaru ch'amañcht'arakiñäni, jupanakax jiwasanakampi chikt'atawa ch'amañcht'asiskaraki aka actividad phuqt'ayañataki de nuestros hermanos, hermanas machaqueñas, tuqt'asipxañapataki. Ch'amañcht'añäni a todo el personal del gobierno autónomo municipal de Jesús de Machaca, a la cabeza de nuestros hermanos secretarios municipales, ukhamaraki taqpacha funcionarios técnicos del gobierno autónomo municipal de Jesús de Machaca. Walik, walik, Jancoaque Abajo, walik, jumanakar yuspagartasmawa, aka ratuna, wali sumpin thuqt'asiptaxa. Ukhamakipanxa, kullakanakaxa, rusar pollerani, wik'uñ mantankamakiw ukhamaxa. Hasta ch'ara plomo, castorani ukham. Walik, walik, jumanakar yuspagartataptawa, niyaw qiniyas wischhunxi, sataqallta, janiw llakisi jallu purintawayxaniwa. Jallalla Jancoaque Abajo, jumanakaru wali yuspagarnipxsma. Aka ratun kullakanakaxa, wik'uñ pantan, wik'uñ mantankamaki thuqt'apxi. Polleras rusarkamaki, ukhama. Jallallt'ataw, walik, walik, hermano Marcelino. Ukhama, ukhama, yaqhipanakaxa, kunas, kunapan, kawkis, kawkipana, sasawatantawapxaraki. Yaqhipanakaxa uniforme tuqanikiraki laqanchxapxitampi. Semana pasado, kawkis uniforme, señor. Lat'añani, ch'amacht'añani, ayllu Ancoaqui Abajo. Ancoaqui Abajo, uksataparakipanakaxa, jupanakaxa frontera a San Andrés de Machaca, uksata tantapkaraki, sector Río Desaguadero, distrito 5 del Cabildo de Marca Macojma, uksataparakiwa.